Kāti, e rua ngā pūrongo i puta mai ai i te Mana Arotake Pirihimana i te rā nei. Hei tā ērā pūrongo e rua, i tika te mahi a ngā pirihimana, tuatahi i roto i te pupuhitanga o Ruka Hemopō ki te pūhiko me te pū matā i Porirua i te tuarua o Haratua. I karangahia ngā pirihimana, he tūkino nō Hemopō i tana wahine. Hei tā te pūrongo, tērā pea kāre i tino tika kia whakamahi ngā pirihimana i ngā pū e rua, Kia ahatia? Ko te mea māngari kē, kāre a Hemopō i mate. Hei tā tērā atu pūrongo, nō Rocky Joe Kohatu Hepi, 17 ngā tau, te hē i mate ai ia i te aituā i hua ake i te wā e aruaru ana ngā waka pirihimana i tōna.